agyaman, tuliman na kanya. Hintay aming agyaman, ken ni Jesus sa nasalpuan. Upuping at tutubo na tayan, ang may sa tayo agyaman. Ang may sa tayo agyaman. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo, tadapuma kada kayo. Kasta umamit ken ka. Radwan panagraem, ken kinapakubaba. Idatagtay ti Apo, dagiti tartarigagayan tayo. Itilay ito na santo na misa. Nang runa ti panangi kakaas tayo, ken nang Rosita. Kararagat tayo mo, amin, ngagserserbi, iti panakay waragawag, ti Ebanghelyo. Karunaan, dagiti mangiwarwaras mo, iti imbag, iti padang nga tao, nang runa para kadagiti napanglaw. Dawatin tayo ti panang ibabaan ni San Lorenzo, nga diakono, sa bali ti Lorenzo Ruiz, ako. Dito nga Lorenzo, nadudukan na manihar, kadagiti sanikwa ti simbaan, iti tiyempuna. Karintin na nagitoy, nga pag serbi kadagiti napanglaw. Sabi ko mga rod, matulad tayo ni San Lorenzo, iti panangayat na, iti panakatulong, iti napanglaw, napanglaw tayo amin, iti matang na po Diyos. Sino pa kung babatay mo, nga mangnawat, iti pamakawan ti Apo, kadagiti ando nga basol tayo, katabudanggan na, iti kararag tayo, kan may kari tayo, nga grambak, kadagiti na santo na misteryo, lagi pa tayo pa dagiti tao, nga nakabasol kada tayo, pakawalan tayo matida, iti kaunggan, ti puso tayo, kan kararagan tayo ida. Siga na ibaon, tato pa imbagam, dagiti puso magbabawi, Apo, kasyan na kami. Apo kasya na kami. Siga na imay, tanggayabam, dagiti managbasol, Kristo, kasyan na kami. Kristo kasya na kami. Siga si tutugaw, iti makanawan ti Ama, tamdo ibabag na kami, Apo, kasyan na kami. Apo kasya na kami. Kasyan na kam, Apo, pakawanan ko ba, dagiti basbasol ni, kadipan na kami, ti biyagan na nayon. Amen. Idiri tayo, ti gloria ti Diyos, na Apo tayo. Gloria iti Diyos, iti Kangatuan, ken dito'y nagakapya, kadagiti tattao anaimbag ti panagnak na kemya. Imunan nagdaka, itanong daka, pagrukbaban daka, daydaya, wala ka. Agyaman kang kengka, labuhiti naindaklan, adayang mo. Gloria iti Diyos, iti kamatuan. Apo Diyos, na ilangitan nga ari. Diyos Ama, aman na kamali namin. Kesika, amuli a Jesu Cristo.
basbas umilubong awaten kadaytoy ararami sikas itutugang iti makannawan ti Ama kaasyan na kami gloria iti Diyos iti kangatuan yang tangay siksika o ako Yesu Kristo di nasantuan siksika di Apo siksika di kangatuan ititimpuyog di Espiritu Santo ini gloria di Diyos Ama. Amen. Kumararag tayo. O Diyos, gapoy tinasgad nga ayat na, nagranyag ni San Lorenzo, babaan tinapudno, aparagserbi na ken ka, ken nagloryaan, babaan ti panakamartir na. Tulungan na kam kadi, tapno ayaten mi dagiti inayayat na, pinaramidan mi ti insuro na. Dawaten mi na ito'y gabugan apo mi a Hesu Kristo nga anak mo ket Diyos. Iso magipagbiag, kan magipagari kan kaama, kan iti Espiritu Santo, itag nanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti may basa na adaw, ti may kadwa a surat ni San Pablo kadagiti taga Corinto. Laglagi penyo at itao a basit ti imula na, basit tumet ti apiten na. Ti tao nga adu ti imula na, adun tumet ti apiten na. Ngarud, mangted kuma ti tunggal maysa, kas agubbog iti puso na, asaan anasakit tinakem na, wenno mapilpili. Tayaten ti Diyos, ti mangted asiayat. Maited ti Diyos ti amin a masapulyo, ken adupay, tapno makatulong kayo, iti amin a naimbag nga aramid. Gapu takanayon nga aglaplapusanan. Kasko natin na santuan asurat. Si bubuslon amang ted karagiti na panglaw, ket agpaot iti agnanayon ti asina. Ket ti Diyos amang ted iti bukel a masapulyo, ket padwenan to tapno adunto ti apitan yu, gapo iti kinamanagparaboryo. Tisa o ti Apo. Pagyaman tayo Diyos. Nagasat ti tao ang managparabor ken managpautang. Nagasat sa tao managparabor ken managpautang. Nagasat ti tao nga agbuteng iti Apo, ang maragsakan unay kadagiti bilbilin na. Napilag to ti kapututan na dito'y daga, mabendisyonan to dagiti anak na. Nagasat ti tao managparabor ken managpautang. Nagasat ti tao ang managparabor ken managpautang, ken awan dakes a pakasarsaritaan dagiti aramid na. Awan to apulos ti pakan-anwan na, ket uray intun dinto malipatan. Nagasat ti tao managparabor ken managpautang. Dinto agbuteng ang makanged kadagiti dakes adamag. Natidker latta ti pamati na, ket agtalek iti Apo. Saan nga agdanag wenno agbuteng, tamakita nanto ti panakaparmek dagiti kabusor na. Nagasat ti tao managparabor ken managpautang. Mangted asibubuslon kadagiti makasapul, dinto agpatingga ti panangaasina. Napnuan iti panakabalin ken mararaem to.
Nagasat ti tao ang managparabur ken managpautang. Nagasangkay aming katatao, at pinili ako Diyos sa'yo. Amin nasaot, Diyos na may paiso, mataling aming naranig di ako. Purayan sa samay mo, ikan na ayat yung pamatanggit mo. Nagasantay aming katatao, mataling aming naranig di ako. Tiaputan na bumagada kayo. Basta kumamet ken ka. Dahil sumaganad na daw kinasantuan ng Ebanghelyo kasing surat ni San Juan. Gloria ti may ken ka o Apo. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na, ibagag ti pudno kada kayo, saan umado ti may sa bukal ti trigo, no di maragrag iti daga, ket matay. Ngam no matay, at bunga iti ado. Ti agayat iti biyag na, mabukaw nanto, ket ti gumura iti biyag na iti lubong, sa limagmatan nanto, iti biyag gaganayon. Ti siya sino man nagserbikan niya, masapol a surutan na, taro sa dinutiyan ko, adan tumat sa jay, dagiti adipan ko. Ti siya sino man nagserbikan niya, padayawan to ti Ama. Ti Ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti may ken ka o Kristo. Martir ni San Lorenzo nga diakono, so nga red de pistola. Color T Dara, ya. Diti awag ko dalambaga ko na tayo. Nagpaga. Dalambaga. Dito nga Lorenzo nga diakono, may sa kadagiti pito nga diakono ti simbaan. Taon 250 may lang iti year 250 ni Santo Papa Sixto may kadwa ti Santo Papa kadda emperador Ari na nakin sakop palaen ti Roma ini ni Ari Valeriano ko inkadeng na nga may parit ti agiwaragawag ti Kristyanismo Katoliko hindi nga tiyempo. Amin nga Katoliko na confiscate dagiti amin nga dakadakwada ken natiliw ni Santo Papa agraman dagiti diakono malaksid ken ni San Lorenzo ken mapugutan da iti ulo tapno para ipakita da nga saanen nga mabalin nagiwaragawag ti Kristyanismo hindi nga tiyempo. Kada ito nga Lorenzo tatarigagayan dalata dagiti papadi, obispo ini nga tiyempo, Santo Papa, tatarigayan dalat tate agbalin nga martir, matay, para nga na po Jesus, gapo iti pamati da kenkwana, kadajay iti tarigagay da, nga ibukbuk da, tidara da, para iti pamati da. Kaya ito nga Lorenzo, agsipod ta saan nga nairaman, nga mapungutan ti ulong kadwa ni Santo Papa, Sixto may kadwa, agsangsangit ha. Apay nga nakailaon ti may gari kung kunana habang tiniliw da na ito nga Santo Papa nga nang nga diakono kadwana. Kaya ito nga Lorenzo isuna ti pangulo dagiti pito nga diakono so dinakin egem mangimanmanihar ti panakaywaras ti taraon ken kasapulan dagiti napanglaw dijay Roma. Ken gabunay jay isang sangit na di Lorenzo. Di ka padanagan, kalpasan ti talong aldaw, sumuranukan to malakada kami, kurama ni Santo Papa Sixto. Kabayatan na di nga ang tiyempo, na ibaga ka ni Lorenzo nga masapol ka urunungan na amin nga kinabaknang isimbaan. Di nga lugar, tapno itad na ka ni Ari Valeriano, i-surrender na, nagiti kinabaknang isimbaan.
Kaya ito yung Lorenzo, agsipon tamo ng awang mat, ti urnong da, tama, may warwaras mat kada iti napanglaw, wan are, kung nagtamo ta na, ginumbong na matan, dagiti napanglaw, dagiti pilay, kada masaksakit, kapapanda, tamtamigan, inurnong na amin ida. Sanan to na pang kalpasan ti tanungal daw, iti nasentensyaanan nga mapugutan mo ti ulo da ito nga Lorenzo, na panimparang dagiti napanglaw. Daytoy dagiti kinabaknang ti simbaan ako ari. Kuna na ti Valeriano. Gapo ti Pompong tot daytoy nga ari tinaramid ni Lorenzo nga diakono nagpabiggang iti pagtunwan. Ket intunod ang si bibiyag ni Lorenzo. Kaya iti salitaan ti pan naka-martir na. Dapat na jay joke nga dandanin matay na ti Lorenzo bagana ka din jay mang pupur ken kwa na mang tuntuno ken kwa na hindi mabaliksan balik yung mga nun wala nakarapalaan dapat jay may sanga joke mo nga hindi naksutan ti bangir ibaliktad na man wala na pa ya dagi jay ti na ibang baga kaya ito yung inaramid ni Lorenzo ke nagdindinamag nga gapo iti ayat na po Jesus kada tinapanglaw inarabid na dayjay kapanang surot ka na po Jesus nga uray namatay para ka na po Jesus isusurot na dayta. Di sa sino man nagserbi kanya masapol na surutan na kuna ni Apo Jesus ket talaga in biagbot ni Lorenzo daytoy absat. Datayo daduma basit lang ti madawat kada tayo para iti panagserbi ka na po Diyos anot rigat tayo may paan. Gapunang ati lang birbirugan tayo anya ti dagdakan niya anya ti ayuda nga maawat ko dilagtamin ti birbirugan tayo. Kuna na di jay yung muna nga naibasa ka tay what at ado namangtad ka si Bubuslo namangtad yan ano na dyan basta na siya kung na mangtad kayo nga siraragsak nga saan nga nadagsan tirignayo si Bubuslo namangtad ka rin tinapanglaw ti Apo tagpa o tinagdanayon ti Asina si Bubuslo namangtad ka rin tinapanglaw ti problema kada tayo hamsat anta bigbigbigan na napanglaw tayo. Sino kaming tinapanglaw? Datay baga di Salmo. Dagitag talot. Iti Apo. Dagiti mangitad amin nga talot da. Nga uray no basit da nga bagas da. Naragsak na latta. Apay amuda gamin nga saan nga baybayan na po Diyos. Ida. Dagiti tinapanglaw nga sarsaritaan ti Biblia. Alsa. Napanglaw tayo kadi? Ang hangkagdandanag nga oray no basitan tandaken ka awang pagdanagam tambong nga di nakabaybayan na ko Diyos dahil tinapanglaw nga tao pakunana ngayon nagdupan pero kunatayon nga siyak tinagbanbannaw so katipang ko'y warwara sa'yo nagrigat lukas jay langa tayo han tayo nga napanglaw ngayon dapat lang gayam idudulin tayo para pa lang tibagbagi tayo kan pamilya tayo ket di tayo kayat tagiburay tagami pagpanunutan tayo anyan to ti para bigat anyan to ti para sumaro nga bulan anyan to sumaro tawon pero ti pagpanunutan tayo ket ilengmeg tayo dayjay mabalintay ko mga iwaras dayjay ti kagura ti Apo kada tayo sugapuna nga napanglaw tayo man iti material nga manbanag duma ke ibaga tayo magtan awan ti maitan tayo nung kuna na malat namin di banghelyo nga awan ti siya sino man nga napanglaw awan may buray na awan ba ti siya sino man nga nabaknang nga awan iti masapul na datay amin nagkasapulan tayo sugapuna nga daman sa likwam daman kinabaknang mo wano basit at papadatay ko magtalot at kamang iti Apo kat iburay tayo lang tatadaman at dakada tayo uray basit kuna na di jay modal tayo kitao nga basit ti ibulan na basit tumati hapitan na
kasanong no ba si Idagami? Di ba sila tayo may mulak? Dahil mo ti papananam sa nga dagayang basbasit, isa di kwa na nakatadubo di ba isa, saan nga equal, kung dagitoy kat bunga, itikin naman naging bubukod. Tayo di unana, kasi syempre, kukuha na ito'y. Natay tumat awananan, pimpiman na tulak tamotan, sunantut basbasitan. Pero sa uwan, apay nga daki na panglaw, gapulat tayo ti basol, tao, marasat. Gapuna nga, arusan tayo dagitoy, nga banbana, importante, daragsak tayo, ng yaman, ti paay, ti apo nga tayo. Kito mo na kapagyaman ng tekenkuan na, tibiyag tayo, nga igsagot na. Ken tigundaway, nga tilayo nga lubong, makapagsupapak tayo, ken makasubli tayo to, iti paraiso, nulakit di surutan tayo na po Jesus kasimbagana. Sa dito man, sa dito yan ko, adantumat sa jay, dagita diban ko, kuna na po Jesus, hindi na panan na po Jesus, gloria, pagarian, paraiso. Ken no, balintagayan nga diban na po Jesus, nagtalagdagan ko na surutan tayo suna, papantay yung tubag nga ro, ditiyan na. Sa dito man, diyan ko, adantumat sa jay, dadiban ko, kisa sino man nagserbikan niya, padayawan to ti Ama. At sabay ko ba, tada nga pamadayaw, tinabirbirukan tayo, pamadayaw, ti Ama, tada tayo, saan nga pamadayaw, ti pada tayo nga tao. Naglakagamin, ti umawat ti certificate of appreciation na po. Yeah? Certificate of appreciation is presented to, naalam mo, dahil tayo siya gunggunam. Yeah? Awanton, ti iawat ka ni Apo Diyos. Sungar na ko na po Jesus, nga nyo tarigagayan, dagiti gungguna, diti lubong. Ang tayo nagbalik na kadagiti, hentil, naaladan, ti gunggurada. Gurada. Gungguram. Gungguram. Gunggunagayam ka, reward. Reward. Gungguram. Ano, gungguram. Baka nang gagat, kaya reward mo. Kanya nga rin mo negative much. Gungguram mo lang. Paan mo, Depende aja kung gunap dusam. Dusam, dayta. Daytiglad ko ba? Daytiglad ka gunggunam. Reward mo dayta. Reward. Reward, not na naramida mo na ibag, kasi sabat. Yung nabaday, Madi. Negative nga gunguna. reward mo lang araw ko yung mga gudjay. Negative. So po nga birukan tagayam, dagiti ipaay ti Diyos nga gunguna sa saan nga ti iten ti padatay nga tao. Kas nakuha man dagiti lektor ako, mapandagbasa ni sangwanan, no naduma, basta mabasa lang, basta awan ti makuna dagiyag dendengeg. Importante gayam tagibasa, padayawan na kakadi ti Diyos, babaan ti panangibasam, nga nasayaat, dahil balikas na. Tano na pantay nagbasa, na kayo lektor, nung nagbasa kayo di jay, iti sao ti Diyos, nang di yung pa'y naawatan nga mismo di pinasayo, madusa lang tao. Hanggang to magunggunaan. Dahil ito karuti, ganabel. Ganabel. Magunggunaan, ganabel. Suga po na nga, iserbi tayo gayam amin, tapos niya po Diyos kuma, iti magtad, iti pamadayaw kada tayo. Dahil iti tuntunan tayo. Naroon na kada kayong apo nga senior citizen. Ada ka din ang namaan nyo, nagunguna, naggapungan na po Diyos. Ada ka din nagiti na imbag, naramid, kasi naramid ni San Lorenzo, nagipapaay, kada iti na panglaw, kada di apo Diyos na padayaw. Pero awan pa lang nga po, magaramid kayo. Ore postisyo lang dito Diyo. Imbag, ngay pa iti pada tayo tao, nang runa ka rin na panglawang na tayo, dagitoy, itigun-gunaan to, ti Diyos nga po. Ngamit ka na ngayon tumalan ni Ma'am Lina, iti certificate of appreciation. Huwag man eh. Yan. Gapuna kang sad, gamang namnama tayo, iti gun-guna, ngayon na po Diyos. Sapay kumatin ng Rosita, kat adumot yung naramidan na hindi, na magun-gunaan sa dilangit. Kada yeti daw dawat tayo, nganyaman ko mga nagkukurangan na dito hindi,
Nagijay ko man, ti mapakawan, ti kabitan na panawan, ka nagpatinggan, ti panagsagaba na ijay purgatorio. Datay amin kamsat, purgatorio tayan tayo magtata. Suga po na agsupapak tayo, galing ti basbason tayo, agbalintay ko mga napanglaw, iti matang ti apo. Pagtalagtay kenkwana, ipaay tayo amin kenkwana. Isagana tayo lagi dato na pagyaman tayo ti apo. Diyos ako may Tuyagon mi ket awaten nila Sabay kumatamay kari Amay datun tirabaw ti altar na Daytoy tinapay nga isagot migen ka Awan ti dayaw na Awan Dinos na di amay kari amay datun ti padaya awan dayaw ni ka. Kumararap kayo ng absat, tapno dahil ito'y daton tayo sa sakripisyo, makayayo ko ba, Diyos Ama, man nakabalin amin. Ya po watan na kumalit kaya datun kari kita imam. Kahit may paaya pa kailayawan, ken pa kay grolyan tinagan na. Ken kastamet at pagimbagan tayo, ken ti kadagupan, tinasantuan ng iglesia na. Apo, awatan ka na si Aayat, dagito'y daton, niruknoy mi, iti panang rambak mi ti fiesta ni San Lorenzo. Ipay mo ka di, tagserbida sa rana, iti panakaisalakan mi, gabukan Kristo, nga anak mo, ken apo mi. Amen. Ti apo, tada kumakada kayo. Hasta kumamit yan ka. Itagayo dagita puspuso At dalan sa tagay ako. Agyaman tayo iti apo at Diyos tayo. May kariget tumay. Agyaman kam ken kaapo, nasantuan nga ama, manakabalin ka nagdanay na Diyos. Tali Lorenzo, at Diakon, wanaga sa tamartir mo, babanti pa na ibukbuk na itidara na, ipakita na ti pamati na ken ka, ken tinulad na ni Kristo. Kasta pa yung pamatmat na, dahil tinakaskas daaw ang aramid mo, kapag balin naman nalagda, dahil tinarasi, ken nabilag, dahil tinalapik, tapos nagdangag pa iken ka, gapukan Kristo nga apo mi. Narod ama, makidanggay kami kadaytang hel sa dilangit, ken dito'y daga, dayawan mi nadayag mo, ket kunami adiag sarday. Santo, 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 di ako a Diyos, dagiti amin aparswan. Di langit ken daga, napno dagiti pakay daydayawan. Hosana, ikamatwan, madaydayaw, di umay tinagan, di apo, hosana, ikamatwan. Puno unay apo, abinig ka kinasanto, kat may kariday dayawan na kadagiti amin ang parswang. Gapungan Hesu Kristo nga nakukad apo mi, mabalti pa nakabalin ti Espiritu Santo, biyagan kat pasantuan dagiti amin nga da, kat di mo sardayan, ti mangurnong iti iling agpaaikan ka. Iti kasta manipod, iti lilaggak ti init, taging kay ti lilanag na, may dato ni tanagan mo, tinadalo sa sakripisyo. Agpagpakas ka marugyan ka apo, tababang tibilag ti Espiritu Santo,
Pasantun ka, dagito'y adaton, nirok nuimigan ka, tapno makonsagrar da. Kat pagbalin ng ida, abagi kandara, ni Yesu Kristo, nga anak bukat apo mi, iso nang ibili na rambakan mi, dagito'y misteryo. Tayo ti rabii, apan nakayawat na amatay, nangalay ti tinapay, nagyaman kan kaama, binendisyonan na, pinispisi na, sanented kadagiti disipulo na, kat kinunan na, alaang niyo, kat mangan kay amin ti daytoy, kadaytoy ti bagi, iso amay yawat to, amay paay, kada kayo. Kasta mo nakalpasan na di parang rabiida ng alay ti kalis, nagyaman man rin ken kaama, binendisyonan na, sanented kadagiti disipulo na, ket tinunan na, alangin niyo kaduminom kay amin ti daytoy, tadayto ti kalis ti dara, ti baro ka nagnanay na tulag, iso may buyat to, may paay kada kayo, ken kadagiti adu at tao, tapno mapakawan, dagiti basbasol, arabidin nyo daytoy, apang ilaglagit yo kanya. Ti misteryo ti pambati, babae ti krus mo, ngayon ka panabungan, inna kamin salakan, sikatin ang lubod iti sa nalubungan. Itangarot apo, ilagit mi ti makaisalakan na panagtutok, ti anak mo, tinaglorya na panagungar na, kitiyuli na sa tilangit. Kagkabayatan, ti pananguray mi ti maudi ay na, idato mi pagyaman mi ken ka, dahil si bibiyag ka na santuan na sakripisyo. Kitaan kat apo, na ito idaton ti iglesyam, kaditi pa nakabigbig mo, aday ito itay sakripisyo, akinayat mo amang ikapya kada kamken ka, ipay mo kadi, ada kami ang mataraunan iti bagikan darat anak mo, mapno kami tinasantuan ng Espiritu na, kadagbalin kami amay-may sa bagikan Espiritu, iti silong ni Kristo. Pagbalinan na kam kuma ni Kristo, agnanayon na daton, nagpaikan ka ama, kat pakiragpatan na kami, ti kinagasat ni patawid mo. Kat pakiranod kami, kaning gasatan na Birhen Maria, kat San Jose nga asawa na, kat itinagasat nga pustol mo, kat San Lorenzo Diacono a Martir, kat kadagiti amin na sa santo. Babangan ti panangidawdawat, da kada kami ken ka, namnamagan mi, as itatalag, tinagsarday, apan nakaturong mi. Dawatan mi apo, taday ti asakripisyo, pagtaudan ti panakaykapya mi ken ka, dagdagan na kumatikapya, ket panakaisalakan, ti sangalubungan. Pasenggadam kan ti pamatigan ayat ti iglesyam, amada mga agdalyasat dito daga, pasenggadam ni Francisco Santo Papa mi, ni Marlong Obispo mi, dagiti aming obispo ken papadi, ket ti kadalupan ti ili at ti nagikwam. Dagdang kadmada si ayat, dagiti karkararag dati a familiam, iso kinayat mo agigimong dito isaklang mo. Ama na dung mo, kasyam ka, dagiti anak mo, aray saya-saya, di sa dino man na di sutoy daga, kat pagkay kay samida. Kastamot kay kakaasmi, dagiti kakabsat nga natayon, kat dagiti amin na nakapudnukan ka, kat timusay dan dito abiyag. Ipaimukan nga ayat, tawatan mi da iti pagarian, anam namagan nga pakaitipunan minto, kat pairanudan minto, kat nanay na gloryam, nang nangruna, kat Rosita kabsat mi. Kabukan Kristo nga apo mi, iso pangigapuam mamangted, kadagiti amin, ngimbag kada kami. Gabukan Kristo, sikakaysakan Kristo, kaditi sino ni Kristo, ititimpuyog ti Espiritu Santo, irupnubikan ka, manakabalin nga ama, ti amin na dayaw, kan gloria, itag nanayon nga wanting gana. Kakabsat, nabalakadan tayo, kadagiti makaisalakan na pamagbaga, naadalan tayo, mat kadagiti na Diyos na panursuro, turdan tayo karutiag ko na, Amami nga sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, lumteng kumati pagariam, matupan kumati naken mo, ito'y daga akas sa dilangit. Itdem kadakang tandang ito'y, di kanin mi ti patinayon nga aldaw,
Pakangalim dagiti nakasubi, akasmet pamakawan mi, kadagiti nakabasol kalakami. Di nakamet baybayan, mamanugod ti suliso, isalakan na kangket ti dakes. Amen. Isalakan na kam kad apo, kadagiti pagdaksan mi, kidon katikapya, kadagiti aldaw mi, ket babag taas si buwapo, kan kanayon kumalaang nga may lisikam, niti basol, ken rimo, kabayatan ti panangururay mi, dinamnamaan mi akinagasat, ken ti ay nga Yesu Kristo, anay isalakan kada kami. Takukuan ti turay ti panangabalin ken daya, kayag nanayon adinto agsaruday. Wapo niya Yesu Kristo kinunam kadagiti apostol mo, kapya ti batik kada kayo, ti kapyak ti tedko kada kayo. Apusan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no digat ti pamati ming iglesia, katas mayan nurot ti pagayatang, ipaimukat kada kami ti kapya, ten panagkay kaysa, sigagagbiag kanagari, tagdanayon nga wanting gana. Amen. Ti kapya ti Apo, kanayin bumangad da kada kayo. Basta kumamet ken ka. Amen. Pero ti Diyos, Sa mangkat, kadagiti basbason ti lubong, asyan na kami. Kordero ti Diyos, amingkat, kadagiti basbason ti lubong, asyan na kami. Kordero ti Diyos, amingkat, kadagiti basbason ti lubong, itdem kadakam ti kapya. Kakabsat ito'y na po Jesus sa kordero ti Diyos. Isa mangkat kadagiti basbasol ti lubong. Nagasat dagiti mamati kan nayaban iti padayana. Ujak may kaling may kanya. Ibig may salay sa o mapalipatol ito yung karagawa. Ibagi ni Kristo. Ibagi ni Kristo. Amen. Ibagi ni Kristo. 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 Kasta ti ayat mo, ulos ali matukot isip ko. Tapay ayang aindaton mo, dahil taabyan, ikas kanyag aparswan. Nakakaskas daw ti ayat mo, ulos ali matukot ti isip ko. Tapay ayang aindaton mo, dahil taabyan, ikas kanyang kapaswan. Ibagi ni Kristo. Nagtanok na yan, naindaklan ka yan, nasudi nga natanong nga yan, naindaklan nga yan, nasudi nga yan. Nakakaskas ti ayat mo,
Apo, da kami, rataraunan, dinasantuan na parabor mo, pagpapakasi kami, talagang sakripisyo in ruknoy mi, kapag serbigan ka, ita fiesta ni San Lorenzo, digdagan na kumati pa na kay salatan mi, gabugan Kristo nga anak mo, kan apo mi. Amen. Ti Apo, tata kuma, kada kayo, Kasta kumawet ken ka. bendisyonan na kay kumati man nakabalik na Diyos, ti Ama, kan ti Anak, kan ti Espiritu Santo. Amen. May dato nun din na Santo na Misa, panigakaasi tayo, kan Rosita kabsat tayo, kan ti fiesta ni San Lorenzo, in tayo ni ti Kapya, ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Kayo iti amin alukan, ket pagpalanin nyo ilangalan. Unyagan nyo itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Laglagitin nyo nga handa Penyo, di kay to palawan, kaano man. Tugaw. Thank you, Apo. Thank you. One. Apay nga adda lubena. Apay parami na Thailand North, ti